Цоги балай, цоги бугеб жо, диналъул вацал, дун хвана. Дун хвана, дица бачӀо, вац, нилъер магӀарухъ бугеб жо бицунеб гьабсагӀат. Дун хвана. Дица как базе байбихьана 50 сон бараб мехалъ. Дида тӀад таклиф туна 15 сон бараб мехалъ. 36 сон, 14 сон бараб мехалъха. 36 соналъ дица цо бан, цо тун, какги бана, кӀалги ккуна. Гьанже дун хвараб къоялъ инзего ун дир васас, дир вацас дир бокьосей бачун, хъвезехъин буго дида хадуб хӀайван. Щибизе хабада гӀадамал кваназаризе, чадир бахъулеб къоялъ хъвезехъин буго, гьудубаса бачун хӀебде нахъе машинаби хьвадулел руго гӀасасан, руччабазе бикьизе пластмасс баччулаго, хамал баччулаго, дова Махачкаласа вачӀунев вуго дир сунагӀал, дида зигара гьабизе, гъосда дун эмен хварав чи хӀебда оптовый тука цеве ватулев вуго. Щиб гьабулев? Руччабазе бикьизе пластмасс босулев. Щиб ккараб гъосул зигараялъул? Гъосул зигаралда вачӀи гӀадада хвана, гъосул жоги лъугьинчӀо. Гьеб тана, зигара гьебги тана. Гьанже дида тӀад Аллагьасул хӀукъукъада щиб, вац, гьабизе бугеб? Нижер мадрасалда цӀалулев ана цо вас. Гъосул эмен хвана. Гъосул хварасул эбелалъул вацас жинго дубасаги бачун, оц хъвезе лъугьана. Гьас абуна: «Я, дир эмен гьекъолев чи вукӀана. Гьесул гӀемерал какалги руго, гӀемерал кӀалалги руго. Гьесда хадуб хъурав оцас щиб, вац, гьабизе бугеб? РачӀа, вац, гьесул кафарат кьезе букӀине, кӀалзул батаниги, гӀалимзабадандги бан. РачӀа гьесул искъатӀ гьабизе букӀине, рачӀа гьесул налъи бецӀизе букӀине. Гуро, мун дуегӀан къай, мун гьитӀинав чи вуго». Ана. Об, нилъер лъала нахъисеб къоялъ, 500 000 гъурущ кьун босараб кӀиго оцги ана, гьав чиясул бецӀ щибго жоги бецӀичӀо, нилъеца щиб, вац, гьабизе бугеб? Ва жив чӀаго вугев заманаялъ, 80 сон барав чияс нахъе лъолев гӀарац, гъо чияс гӀолохъанаб как бачӀо, вац. Гъоб какалда щиб гьабизе кколеб гьикъизе бегьиларищ? КӀалалда щиб гьабизе кколеб гьикъизе бегьиларищ? Гъосул гъоб жо щоларо, щолеб батани гьал чагӀида гьикъе. Суннатаб садакъа кин щолеб парз тӀаса ккечӀого? Гъов чиясул какалъулги, кӀалалъулги, чияр хӀакъалъулги гӀумру уна, вас, дир хӀукуматалъул хӀалтӀудаго. Жакъа харжги босула дица, гьудубаса щун бикъунги босула дица, гьасухъа бахъунги босула, нухтӀа батаруги босула, ва дица дир гӀарац бетӀергьанчи дун кканищ ва? КкечӀогури. КкечӀеб мехалъ дида хадуб кин гьабулеб дир ккечӀеб гӀарац? Дица гъоб жоялъул байтулмал гьабизе ккеларищ, вац? Нилъер росулъ лъимищ, вац, бугеб, букӀине кколеб къагӀидалда, нухищ бугеб, къулгӀайищ бугеб, магъитлъищ бугеб, жакъа рецц-бакъалъе хадур чӀахӀи-чӀахӀиял оцалги хъун, гьеб жо гьабизе букӀине. Нижер дуба букӀараб жо бицунеб буго. Чи хвараб мехалъ зикри баваан радалгиха, къадеги, бакъанидай къасиги. Гьанже къаси чӀужугӀадан унароха. Гъобги лъугӀизабуна. Гьагъаб дир чӀужу унаан, вац, ункъабго нухалъ дуе. Щиб гьабизе? Ункъго нухалъ 5 килограмм чакар кьолеб бугонани, дие лъагӀалил чакар босе кколечӀо, компотал гьаризе чакарги буго дие. Хвани щий гӀадамал дун хутӀун. Гьеб жо буго ха нилъер урихъ гьеб жоялда тӀад. Гьеле гьеб къагӀидалда гӀуцӀараб хали нилъеца. Гьебищ банечӀеб дица гъов чияс какги, ккунечӀеб кӀалги, бикъун бугеб чияр боцӀиги, гьечӀеб байтулмалги, какги, кӀалги, кинабго щинаб имамас, дица абулеб жо буго, имамил абун нилъеца тарав чи вугелъул, дир эмен хвараб мехалъ, Тамасхан, дир эмен хванаха, дида лъала дир эмен щив чи вукӀарани, щив дица гьабиле? Абизе бегьуларищ? Абизе тарал чагӀилъа халгъул. Кинаб къагӀидалъ гьукъиле? Гьагъас абураб жо гьав чиясги гьабе. Уста эбелги лъаге, эменги лъаге, уро, эбелги лъаге, цоги гӀагарлъиги лъаге, руччабац абуравги гьабуге, дибирас абураб къагӀидалда гьеб жо гьабизе бегьиларищ?